Scríobh ar lainne an san jotar. Scríobh an déit ag go bhfuilach. Cuirt do fensel ar an lainne ag go bhfuilach. Líchttir mhór ag toiseach seantans. Dean céideach go bhfuil na lítrichen ar an lainne. Spéis corach mas scríobhú a ná fachgal. Hí go bhfuil na lítrichen uile ar an lainne. Coiad a bhfuil spéis ar son na ná fachgal, chanéal, hic chun na ná lainne. Poing stat ag díreach seantans. Is talúm céic agus úl.